Helo a chroeso I bodlediad arall o Radio YesCymru gyda fi Siôn Jobbins a'n westau fi heddiw mae Rob Hughes, Cadeirydd newydd sbon YesCymru o'r stiwdio moethus yn Bedlinog lawr yn Abwys Merthyr. Croeso I bodlediad, Rob. Diolch yn fawr iawn I chi. Da iawn o llawchiadau ar y job. Diolch yn fawr gyntaf I Phil Griffiths am wneud lwmp o waith mawr dros y mudiad sy'n blynyddoedd diwetha. Lot o bwysau fyna, nath e job gyda'r arddeliad a gyda'r urddas. Felly diolch yn fawr ti Phil, a hefyd llonchiadau Sam Murphy yn Abertawe sydd yn is-gadeirydd. Felly mae ni'n tîm da, dau boi da iawn fyna, boes sydd wedi bod yn weithio'n galed dros y mudiad. Rob, mae dipyn o bethau ni'n trafod. Dyn ni eisiau trafod yn fras rali Annibyniaeth Celtaidd. Nawr ni'n wneud hwnna wedyn, ond falle newyddion mawr mae pobl falle wedi gweld ydy datganiad mewn 2032 neu 2032. Beth yw hyn, Rob? Beth sy'n digwydd yn 2032? Wel, mae Cymru yn mynd I fod yn wlad annibynnol. Fel wedodd Geraint Thomas o'r podlediad YesCymru blwyddyn yn ôl. Ie, wel, yn aml iawn fi'n cytuno gyda Geraint. Os dwi ddim yn cytuno ar y ddechrau, fi'n cytuno ar ôl y sgwrs. Felly, ie, dyn ni wedi penderfynu, mae YesCymru wedi bod o gwmpas y 12 mlynedd wedyn bellach, ac roeddwn ni'n credu mae nawr o amser I roi ffocws ar y ddadl annibyniaeth. Felly, ffocws ni yw treulio 6 mlynedd nesaf yn trio sicrhau bod ni'n gallu darbwyllo bobl ac wneud ymchwil a'n cynhyrchu data sy'n dangos bod Cymru'n gallu ffynnu fel gwlad annibynnol yn wneud hynny erbyn 2032. Felly, y bwriad ydy yn syml bod Cymru yn pleidleisio dros annibyniaeth yn 2032, sydd yn targed mawr uchelgeisiol. Mi'n credu bod yn syniad da, Rob. Y gweithio sy'n digwydd yw bod ni ddim yn cael ond byddwn ni'n gwneud lot o waith da sy'n hynny. Ond dwi'n meddwl, eisiau ni cael y math yma uchelgais, os pam ddim. Fel ti'n gweld, Rob, mae unrhyw un sy'n gwrando o'r podlediad yma'n gwybod bod fi bach yn fixated gyda'r syniad yma bod gwleidyddiaeth yn mynd mewn cylchoedd y 19 mlynedd. Sy'n dweud Pontrefechan yn diwedd eir efo byd 1945, Pontrefechan 63, protest cyntaf Cymdeithas Iaith dros yr iaith Gymraeg, refferendwm datganoli yn 79 ni'n colli, ni'n llwyddo 97 19 mlynedd wedyn, ni'n cael refferendwm bach yn 2011, a wedyn mae refferendwm yr Alban 2014, Brexit 2016. So dwi'n meddwl o gwmpas 2032, mae yna rhywbeth mawr, mae yna zeitgeist mynd I fod am ryw newydd. Dwi'n meddwl bod yn bwysig bod ni'n gwneud hoelio mae annibyniaeth yma. Mae pryderu, a wedi sôn am pobl yn blaen o hyn, falle byddai'n rhywbeth Prydeinig y blaid mynd nôl yn Ewrop, a dyna bydd y newid mawr yn dweud. Byddai ni o blaid yna, wrth gwrs, ond dwi'n meddwl eisiau gwneud siŵr mae yng Nghymru y dadl ydy annibyniaeth I Gymru, nid bod ni'n cael o dan y don fel wnaethon ni y Brexit, bod e'n dod yn dadl Prydeinig sy'n boddi yn dadleuon ni yng Nghymru. Felly dwi'n meddwl bod yn bwysig cael hwnna, jyst yn strategol ac yn dactegol hefyd. Felly, Rob, Mae'r targed yma, mae'r ymgyrch yma ni'n rhyngwladol, mae'n gyda'n cefndryd Celtaidd. Chi'n trafod gyda bobl lan yr Alban ac yn Iwerddon sydd hefyd eisiau annibyniaeth neu ailuno yn achos Iwerddon. So sut fath y creadur ydy hwn? Ydych chi'n trafod gyda Gwyddelod y Galbanwyr a ydyn dod at ei gilydd neu beth? Ie, ni'n edrych at roi cynhadledd cyntaf ni a ni fydd yn gartre gynhadledd yna. Cymru fydd yn gartre gynhadledd yna. Pryd bydd hwnna? Lle mae sgwrsio. Fi ddim mwyn bod yn y hydre y flwyddyn hon. Fi ddim mwyn bod yn rhy benodol gyda dyddiau ffiniau dyn ni, ond wy'n angen cael pawb I ddweud ie am yr amser dyddiad ag ati. Ond mae pobl yn fodlon dod I Gymru I siarad amdano ni. Mae hynny'n mynd I swnio yn rybydd iawn I bawb, ond o'r Alban ac Iwerddon, maen nhw yn gweld ni mewn ffordd fel y ceffyl sydd ddim yn redeg yn wyllt y gwmpas. Maen nhw'n gweld ni fel par diogel iawn y ddwylo fel Cymru. A fel YesCymru fel mudiad. Swn i'n gweud bod bach wrth daro wedi bod yn digwydd yn yr Alban am y degawd diwetha, siŵr o fod. Lle maen nhw'n ffindio fe'n anodd ac gyda Iwerddon, mi'n credu mewn ffwrdd bod cyfle da dyn nhw'n gwneud rhywbeth chwildroadol, bod yn dal yn syniad posib raidd yn fwy newydd
iddyn nhw. So bydd pobl yn dod i Gymru, ni'n mynd i siarad beth ni'n gallu wneud, os ni'n gallu rhannu syniadau, rhannu adnoddau, rhannu data research a ymchwil a phethau fel hynny. A gweld sut mae tair gwlad yn weithio dy gilydd yn rhoi cyfle gwell i bob un ohonyn ni lwyddo. Felly dyna'r bwriad. Dwi'n siarad am hynny mewn erthygl fi newydd di wneud ar y Gyfer Nation, jyst yn gweud, wy'n cofio a tithau hefyd, Siôn, pan o'n i ymhlith 5% yn meddwl bod annibyniaeth yn opsiwn, a 95 cant arall yn meddwl bod ni'n bonkers. Felly, dyn ni nawr wedi mynd heibio bod yn pwnc arferol i gael ei trafod. Mewn tafarndai a gweithleoedd yng Nghymru. Ac dwi'n credu, wy'n ni'n optimistaeth pan ni'n siarad bod ni'n fodlon barod i gweithio gyda pobl eraill. Ni'n gweithio gyda ISEC hefyd sy'n peth draws Ewropeaidd. Bod ni'n mynd lle da, am bod llawer iawn o bobl Cymru yn meddwl mae annibyniaeth wrth ffwrdd ymlaen. Mae'n rhaid cofio hefyd, sa angen i chi bod yn eich digeiniau ebyn hyn i bleidleisio erioed yng Nghymru lle nad oes datganoli. Felly mae cenedlaethau wedi symud ymlaen hefyd, ac mae pobl iau yn tueddu bod yn lot fwy cefnogol ar annibyniaeth. Ond mae digon o bobl eraill yn edrych ar beth sydd wedi digwydd, yn edrych ar anghyfiawnder, really, sy'n digwydd yn aml i Gymru. Dwi'n meddwl dyn ni'n mynd lle da i gythio'r syniad o bod ymlaen annibynnol a gweithio gyda dwy wlad arall hefyd. Dwi'n jyst mynd i taflu hwn mewn i'r pair, a ni wedi bod yn trafod yn y sgwrs Saesneg hefyd. Hynny yw, mae sefyllfa wedi newid rhywfaint yn y mis diwetha. Mae da ni nawr Annibyniaeth sy'n dweud bod yn deall datganoli, a dwi'n meddwl bod yn ddiffiant o blaid datganoli yn Lloegr, yn rhyfedd iawn, dwi'n erbyn mae'n edrych fel i Gymru ar Alban. Dwi'n mynd gweld Neil Kinnock a Stevens a'r holl MPs Cymreig yn llawer yn newid i tiw. Stephen Kinnock, ond wi Siôn nid ei gyfenw y reswm gafodd swydd. Ond trad hynny, so mae'n her hynny, oedd stama mor brennaidd a mor di ddim, oedd e'n syml ag am ryw reswm na llafur dwi'n mynd i'r pam ddim jyst datganoli cwbl bethau yn y blwyddyn gyntaf, a bydden nhw'n sicr i cael mwy o seti yn etholiad Cymru. Maen nhw'n colli seddi am rhywbeth sydd ddim yn fawr iawn yn San Steffan o gwbl. Bydde'n sens dyn nhw, bydde'n datganoli eto, dwi'n mynd ar funud, dwi'n mynd gweld nhw'n datganoli unrhyw beth o gwbl, gan i weld, falle bod fi'n wrong. Dwi'n meddwl maen nhw'n mynd drio osgoi Senedd Cymru'n gyfan gwbl, datganoli stwff yn syth i cynghorydd sir. Yn syndod, mae pawb sydd yn dweud bod dim digon o dystiolaeth a gwaith ymchwil am datganoli heddria. Nawr yn dweud bod yn iawn i ni gael Maer i Gaerdydd nes bynnag, bod ni'n sneb wedi sôn am y peth, bod ni'n manifesto yn ysgrifft o blaen. Mae'r ddadl, dwi'n meddwl, mynd i newid rhywfaint. Bydd Burnhams, dwi'n meddwl, sy'n berson lot mwy safi ac hoffus nag Stama, mynd i sôn am datganoli, dim yn mynd i ddilifro lot i Gymru, ond be mae'n dweud yw, mae Dadi yn San Steffan nawr yn mynd i dilifro chi, a chi'n mynd i cael paternal Westminster yn edrych ar ôl chi fel ydych chi wedi cael anwybyddu am yr 20 mlynedd diwetha, sy'n sicr wedi bod yn helpu'r mudiad annibyniaeth. Ydy hwnna'n her neu'n fygythiad i'r mudiad annibyniaeth, ti'n meddwl? Na, dim yn gwybod. Fi yn gweld, o'n i'n cofio proffwydo ar tro arall, fi esi ar radio YesCymru bod llafur yn San Steffan a llafur yn Mae Cadeirydd yn mynd i fod yn dda am annibyniaeth ac i syniad y Gymru annibynnol, a dyma ni nawr gyda Llywodraeth Plaid Cymru a disgwyl iddyn nhw ennill y mwy o seddi yn San Steffan hefyd. Mae Plaid Lafur wedi rhedeg ei ras yng Nghymru, fy'n fy marn i, y ffaith bod nhw wedi methu datganoli unrhyw un o'r pethau hawdd. O'n i siarad y tu yn gynt am ystad y goron. It's y peth mwy o hawdd i wneud. Ac taflu, brwsion ar y llawr yn ei o'r bwrdd, mwythus i ganddyn nhw lawr yn San Steffan. Ac dyn nhw ddim wedi wneud hynny. Mae diffyg ymwybyddiaeth llwyr gan y Blaid Lafur yn ganolog am Gymru, am pobl Gymru a beth mae pobl Cymru yn meddwl ar hyn y bryd.
ac pob dim maen nhw'n wneud sydd ddim yn cyfeirio at hynny mewn unrhyw ffordd positif yn mynd i wneud pethau yn wath iddyn nhw. Mae Burnham yn fwy hoffus na Keir Starmer ar hyn o bryd, achos nid Keir Starmer ydy a dyna'r unig reswm. Felly dwi ddim yn gweld, mae'n sioc i fi. Taswn ni yn gweld gwerth yng Nghymru gwbl o safpwynt canolog y Blaid Lafur, bydda ystod y goron wedi trosglwyddo, a bydda rhyw symudiad yn ariannu reilffyrdd hefyd wedi digwydd, cos maen nhw'n pethau mor hawdd i wneud. Y ffaith bod nhw ddim wedi boddran yn embarrass llwyr iddyn nhw, ac mae pobl, mae'n mynd yn rhy bell. So mewn ffordd, pob tro mae'n gyrthod, mae'n couple o bobl yn mewn tafyn neu tŷ rhywle, tŷ bwyd a rhywle yng Nghymru yn troi yn meddwl, t'mo be, sy'n ni'n well off a ben yn hunan, pob tro bod rhywbeth fel hynny yn digwydd. A mae'n rhoi lot fawr o'r ammo i ni, really, brwydo dros annibyniaeth. So, llai bwysig i Gymru mas na Steffan yn dod ynglyn â'r darl annibyniaeth. Mae darl annibyniaeth yn rhywbeth sy'n rhaid dwylo ni erbyn hyn. So ti'n meddwl bod yna fygythiad bod y tacteg newydd, muscular unionism, ond gyda Gwen, dwi'n meddwl trio osgoi Cymru'n gyfan gwbl, so datganoli falle neu roed arian yn syth i'r cynghorau neu creu super region sydd wrth gwrs yn sydyn iawn. Mae datganoli'n gret, dim ond bod e ddim i genedl, lle mae'n actually rhywbeth o hunaniaeth. Hefyd, a jyst gwrthod datganoli, dwi'n meddwl mae dyna di'r strategaeth. Gwrthod datganoli yn rhywbeth i Senedd, o hefyd wedyn datganoli angen i rhanbarthau neu endidau eraill heb rawn y Senedd. Super regions, wedyn ddo, fel chymod, mae bobl yn gogledd gorllewin Cymru yn gwybod yn net. Mae super regions yn Manceinion, Northern Powerhouse, math o beth, yn gan gynnwys gogledd Cymru, a wedyn bydd Bryste yn redig y deg o llewyn. Ti'n bod be, mae Cymru cymain yn mor bell heibio syniad hynny erbyn hyn, bod unrhyw ymgais i drio rhannu Gymru neu tynnu annexio Cymru mewn ffordd roedd mewn ar, os dim siawns dyn nhw'n wneud. Cos unwaith eto, dyna'r un o pethau sy'n mynd i wneud pobl trwy rawn i dweud, ti'n be me? Digon, ti'n bod. So maen nhw wedi cefnau hunan, yn fy mani, maen nhw wedi cefnau hunan mewn lle beryglus iawn iddyn nhw. Os maen nhw'n gwneud rhywbeth positif, enghraifft trosglwyddo ystod y goron, ni y gyd yn YesCymru mynd i fod, maen nhw wedi gwneud hynny o achos ni. So ni'n ennill e. A os dyn nhw ddim, really, ni'n rwbon dwylo hi hefyd yn meddwl, dyna mwy o bobl ni'n gallu denu, dyna mwy o bobl sy'n mynd i ymuno, dyna mwy o bobl sy'n mynd i fod yn teimlo'n gryf dros annibyniaeth i Gymru. Felly, wy'n credu bod yn yn bonkers i ddweud hynny, really, yn cofio hanes y mudiad annibyniaeth yn Gymru. Ond mae bron a phob dim yn rhy hwyr iddyn nhw, cos mae pobl yn dechrau gwneud penderfyniadau naw. So mae rhaid i ni, job ni yw e nawr, yw creu syniadau, creu delweddau, creu dyforol, creu breuddwyd, a dangos bod Cymru annibynnol yn gallu ffynnu y dilifrog. Mae un peth mae Burnham yn dweud, dwi'n meddwl sy'n wir, dyma di'r cyfle ora i achub Prydeiндod ar Blaid Lafur. So yw'n methu neu'n cael ei gweld y methu, yna dyn ni'n sôn, dwi'n meddwl y Tories yn etholiad nesaf San Steffan, achos dwi'n meddwl wneud y fot reform collapsio, dwi'n meddwl bod gwynt yn mynd o hwylio hwnna, falle bod yw'n wrong, a dwi'n meddwl bydd pobl sy'n penderfynu mynd o gwmpas y blaid fwyaf tebygol ar yr ochr dde, a dwi'n meddwl mae'r Tories bydd hwnna. Ac hynny yw, gyda system first past the post, ddim yn anodd i droi hwnna rownd. So byddwn ni'n syni dim, mae'r Tories bydd yn. So mewn ffordd, dwi'n meddwl dyma di last chance saloon i Prydeiндod yn dyfe, fel syniad gwleidyddol. Bydd Prydeiндod comedi music dal na, wrth gwrs, mae pobl yn hoffi hwnna. Os yw y Tories, jyst mae'n dod i chi yn ola hynny, os yw Tories yn ennill, sy'n ni'n meddwl, amhoblogaeth yr Blaid Lafur a hyn o bryd, maen nhw'n dal lan ar yn y polau opinion. Mae'n cyfle, mae'n chance teg, really, bydd y Tories yn dibynnu ar pleidiau eraill i cael unrhyw chance bod yn lywodraeth. Ac nad yw'n Tory, a fi beth mwyn bod yn Tory, a sa'i wedi mwyn helpu nhw, os taw dyna'r beth sy'n ennill.
refferendwm i Cymru yn y etholiadau San Steffan nesaf. Posib dyna tro cyntaf, cos yr unig nod sydd da ni fel YesCymru yw bod ni mas o hyn. So hynny, o'n i'n trafod, so mae yna gydweithio mynd i fod yn y Celtiaid, dwi'n meddwl sy'n syniad cynhyrfus iawn. Ac syndod bod e ddim wedi digwydd o'r blaen mewn ffordd, ond dwi'n meddwl bod y targed mae'r ymgyrch 2032 yn targed da. Mae yna gynadledd rhyw fath mynd i fod yn Nghaerdydd, yn Hydref, bydd yna rali annibyniaeth yn Aberystwyth cyn yn dod nôl to'n munud. Ond sy'n trafod o strategol, hynny yw, ni wedi bod traw'r ochr Saesneg am. Mae deimlad yn y mudiad cenedlaethol sydd ddim yn mudiad chwyldroad, mae wastad wedi bod yn mudiad incremental, a dwi'n meddwl o ran lle mae Cymru yn ddaearyddol a sefyllfa ni, dwi'n meddwl bod hwnna'n yr unig opsiwn da ni ddweud y gwir. Hynny, bydd yna rhai pobl falle yn y blaid, a mae YesCymru wedi cwrdd â'r Plaid Cymru Llywodraeth Cymru, sydd yn gam mawr ni. Sy'n sort of teimlo, mae'n eisiau ni ddangos bod y Senedd yn gweithio, mae'n deimlad bod yn arbennig yn gwybod iechyd bod e jyst ddim yn gweithio. A mae'n iawn, mae'n ffigurau aros lan to, sef basically ffigurau ola llafur. So dwi'n meddwl bod yna bryder yn YesCymru, mae'n siŵr bod hwnna'n gweithio, nes cyn bod ni'n gallu dechrau sôn am annibyniaeth. A fi'n gallu gweld y dadl yna, neu be wyt ti'n... Gai trwy ei ddadl ar ei ben am funud, a nad yw'n gweithio achos dwi ddim gyda pwerau i weithio. Dwi dde eriwyd gyda pwerau i weithio chwaith. Oedd e wedi cael ei sefydlu fethu, a dwi ddim wedi methu. Mae dal llywodraeth dyn ni yn hunan, pan ni wedi cael, fel pobl Cymru, ni wedi cael cyfle i bleidleisio dros pwerau ychwanegol. Dyn ni wedi wneud hynny, dyn ni wedi wneud hynny gyda cynyddu niferwydd o bobl sy'n pleidleisio dros nhw hefyd. So, wi ddim yn bwyni. A mi gaws ni, wedi cael y sgwrs yn aml gyda pobl gall, llywodraeth da, Plaid Cymru yn neud byd o les i'r ymfudiad annibynnol, ond ar ochr arall, fydde llywodraeth gwael Plaid Cymru yn lladd. A mi ddim yn cytuno dy hynny chwaith, achos heblaw bod ni gyda pwer. Mae rhaid cofio, fi'n credu bod ofyn ar Blaid Cymru, ac fi'n meddwl bod nhw wedi gwneud dechrau da iawn a fi yn, ond mae ofyn arnyn nhw yn glin a galw am annibyniaeth, bod gan pleidlais nhw ddim mynd i ddisgyn, ond fi ddim yn credu yn eich fe. Maen nhw'n gallu bod yn grin fan hyn. Dyn ni wedi gofyn os ydyn ni'n cael rhywbeth o Blaid Cymru yn gweud bod nhw yn, just i gadarnhau bod nhw yn cefnogi annibyniaeth ac bod nhw yn edrych ymlaen â hynny. Maen nhw'n chwarae gem y system Saesnegaidd ar hyn y bryd, lle maen nhw edrych am pwerau ychwanegol, maen nhw'n trio cynyddu datganoli. Ond fel chi wedi gweud, Burnham di roi dim hyd yn hyn, Stam wedi roi dim. Ni wedi cael pobl fel Joe Stevens a nawr Stephen Kinnock fel llywodraethwr y gomeswyr yng Nghymru. Felly daw'r dydd ble jyst rhaid gweud, dyw'r Senedd ddim yn gweithio achos dyw e ddim cael gweithio, mae rhaid ni wneud yn gweithio dros y hunain. Ac fi yn credu yn llwyr o rhaid i, wy'n credu mewn Cymru annibynnol, cos wy'n byw mewn ardal tlawd ble mae lot o tlodi ymhlith plant, ble mae lot o bobl yn diweith, does dim dyforol dar ac efo pobl yn ymwneud pobl ifanc. A wy'n mwyn gweld Cymru gwell, a dyma'r thema'n han i yn dod am annibyniaeth. Fi'n mwyn gweld Cymru gwell. A fi'n credu bod mwy o bobl yn ddyddiol yn teimlo'r un ffwrdd. So really, beth bynnag mae hyn o gyda Plaid Cymru, mae rhaid i ni creu, mae rhaid i YesCymru, cefnogwyr YesCymru, y mudiadau eraill sy'n o blaid annibyniaeth, creu y momentum, y byrlwm ar gyfer Cymru annibynnol. Hynny, falle, o ran i'r Blaid Cymru, hynny, falle bod eisiau'n strwyth byn, wel, os ti'n datganoli stad y goron, sydd ddim byd. Does neb yn Lloegr yn gwybod beth yw stad y goron, so mor amhwysig. Ddysach chi'n datganoli pwerau dros reilffordd beth yna a heddru. Hynny, beth ydy'r pwynt, man bod ni'n bod annibynnol, hynny, mae'n siarad lle'r blaid, jyst y rheol hynny, beth ydy'r llwybr i rhagor o ddatganoli, pan mae chi pobl i fwtio dros plaid gyda mwyafrif sylweddol nawr, gyda mandad clir dros ddatganoli. Hynny, llythrenol, beth ydy'r camau i gael rhagor datganoli? Hynny,
ond mae'n fito i bob pwrs gyda San Steffan. Ac mae'n edrych i fi bod yna ddim cymod. Falle bod ni'n wrong. Diffyg ymwybyddiaeth am beth sy'n digwydd yng Nghymru yn dywesio. Right, it's diffyg dealltwriaeth o twf yn cefnogaeth am annibyniaeth. Dyna beth sydd wedi gweld Plaid Cymru. Wel, dwi'n meddwl bod yn Lloegr yn sicr. Dwi'n meddwl yng Nghymru mae'r Blaid Lafur mae'n rhan o'n dwi'n meddwl sy'n mewn denial sy'n credu pobl ddim wir eisiau pŵer, ond just basically ddim hapus gyda llywodraeth llafur diwetha. Fi'n credu bod nhw'n bwrpasol eisiau tan chwarae rhan just cenedloldeb neu cenedloedd. Dwi hefyd, maen nhw'n meddwl, beth ni'n mynd i wneud ydy wneud siŵr bod Senedd Cymru methu gweithio, methu llwyddo, dyn nhw'n meddwl na pam oedd y fot na llafur ddim pleisio dros y gyllideb bychan iawn. Y tro cyntaf, ni byth cael fot ar subsidiary budget, achos fel arfer mae jyst yn cael ei rhoi trwyddo. Dwi'n meddwl bod llafur nawr eisiau i Senedd fel corff fethu. Dwi'n meddwl mae dyna strategaeth y Blaid Lafur nawr ydy bod y thing ddim yn gweithio, fe bod nhw'n gallu dweud, look, dy ddim yn gweithio, beth yn tynnu pŵer mas o'r Senedd, a dwi'n meddwl bod ni nawr sefyllfa lle mae yna carfan falle mwyafrif Blaid Lafur sydd ddim eisiau Senedd o gwbl, dwi'n credu. Mae pobl yn gwybod y gem erbyn hyn yn Cymru, dyn nhw. O'n i'n mynd ar y dŵn o'n Eisteddfod Rex yn blwyddyn diwethaf gybleges i lythyr gan Eluned Morgan, Prif Weinidog Cymru a Joe Stevens ysgrifennydd gwadol ar un pryd. Beth yw sgwrsio gyda teitl fan ar beth beth, pam fod y job yn medoli. Ond un gan Eluned Morgan am y ystod y goron oedd e, ac un gan Eluned Morgan yn gweud bod nhw'n gwneud popeth bod nhw'n gallu sicrhau bod ystod y goron yn cael yn mynd i cael ei drosglwyddo i Gymru, ac y llall wedyn. O'r un diwrnod gan Joe Stevens yn gweud dim chance, chi ddim yn cael dim byd. Ac you know, dyma rhywun, mae Cymru yn ethol y Prif Weinidog Cymru. Mae pobl Cymru yn ethol y Prif Weinidog Cymru. Ac fi'n gwybod sy'n chi'n a fyna yn teimlo'n flin dros y Eluned Morgan i fod yn y math na'r sefyllfa. Ond y wir yw, pwy yn y byd maen nhw'n meddwl bod nhw, dyna'r cwestiwn. A wy'n credu dyna be, mae mwyafrif o pobl Cymru erbyn hyn yn meddwl, hyd yn oed o rai sy'n amddiffyn yr undeb fel y mae. Maen nhw'n gallu edrych a pethau gweld yn glir bod ni'n cael gamdrin fan hyn, dyn ni ddim yn cael tegwch anghyfiawnder ym mobman, ac yr unig ffordd i stop hynny yw Cymru annibynnol. Dyna pam, dyn ni wnaeth i loads o waith yn ystod y goron, ymgyrch ystod y goron, fel ych chi'n gwybod. Nes i yn bersonol llawer iawn o waith yn siarad gyda phobl, yn siarad gyda aelodau seneddol yn Mae Cadeirydd. Ac siom nag oedd wedi cael ei trosglwyddo. Ond yr un llaw, a'r llaw arall wedyn, mae rhaid i ni fel YesCymru yn edrych ar y pethau fy'n ein gweud, right, les ymgyrchu, ni wedi ymgyrchu ystod y goron, ni'n gallu dal am, but nawn ni ymgyrchu ar y anghyfiawnder o'r ffaith bod e ddim, pa mor hirt yw e bod e ddim wedi cael ei drosglwyddo. A dyna sut maen nhw wastad wedi trin Cymru, maen nhw'n trin Cymru, maen nhw'n mynd i trin Cymru hefyd. A mae pethau fel hynny, mi'n ffwrdd Siôn yn ddar i ni, y ffaith bod nhw ddim yn rhoi unrhyw power, a dyn nhw ddim yn gwneud hyn a llall. Maen nhw'n trio chyco'r gogledd Cymru mewn i Manceinion a pawb arall mewn i gyda Fristau. Mae pethau ma'n dda, cos mae'n cael cefna pobl lan. Mae'n cael emosiynau yn dod mas, ac mae hon wedyn yw rhywbeth bod ni'n gallu arwain a creu dyfodol gwell ar gyfer pobl Cymru. So felly mae'r ymgyrch 2032 ymgyrch dda iawn, cynhyrfus iawn, dwi'n edrych ymlaen i weld sy'n hwnna'n datblygu. Cyn hynny, mae dan ni rali annibyniaeth yn Aberystwyth ar ddechrau'r 20 o fis Medi, so diwedd di sadwn ola mis Medi. Mae Aberystwyth anodd i bawb gyrraedd, dyna ydy'r hen joc i bobl Aberystwyth, mae popeth sy'n dwyawd i ffwrdd. Ond dwi'n edrych ymlaen, mae'n dechrau yn y castell, mae yna farchnad yn mynd i fod yn gwerthu bwyd a merch a bob math o stwff eraill. Bydd yna gerddoriaeth mewn tafarndeb, bydd yna sgwrs, dwi'n gwybod, mae Melyn Drafod yn trefnu sgwrs ar nos Wener fi'n credu. Felly mae yna drafodaethau yn mynd i fod a bydd e'n fywiog iawn. Nawn ni podlediad arall pan mae'r siaradwyr stwff wedi cadarnhau. Ond hwn yn eitha diddorol, Rob, dwi'n meddwl, dyma tro cyntaf ni'n mynd i canolbarth, mae e wahanol i fel Caerdydd lle mae'n gyfleisi lot o bobl, neu falle hyn yn y gogledd mae'n hawdd iawn i bobl mynd i Wrecsam neu i Gaernarfon. Felly, beth yw'r syniad tu ôl dewis Aber, felly pam Aber, pam ddim Pen y Bont neu Llanelli neu beth bynnag?
O, the lefydd eraill yn y ffrem. Fi'n credu fel mudiad sy'n mwyn cynrychioli Cymru, mae rhaid ni fynd a digwyddiadau i ledlau Cymru. Dyn ni'n neud rhywbeth rwy'n nabod Cymru hefyd, ni wedi bod yn fanna, ni wedi bod yn Blaen y Ffestiniog, yn Cynarfon, yn Merthyr, yn Machynlleth. So, dyn ni yn siach Abertawe. So, dyn ni yn trio sicrhau bod ni'n dod at pobl yn hytrach na gofyn i'r bobl i dod at ni trwy'r amser. Mae Aberystwyth yn amlwg yn dal rhyw fath o deimlad emosiynol gyda lot fawr o bobl Cymru hefyd, like pryddinas y Ganolbarth. Ac Addis. Felly, wy'n credu bod lot fawr ohonyn ni yn edrych ymlaen at ddod. Mae'n taith o ble bynnag chi yn. Hyd yn oed sort of llambarn fawr siwr o fod mae'n Cymru wedi cyrraedd. Cos i bob un arall i ni, mae'n just teimlo fel mae'n mynd ymlaen am wysoedd. Ond mae'n lle dar yn hael. Dyn ni dal wedi bod. Wy'n methu credu pan mae lwcus ni wedi bod gyda pob gyrraedd. Mae'r un yn mynd i fod, mae'n mynd i fod glawr un ohonyn nhw. Ond wy'n siŵr, achos mae'r hael wastad yn gwenu ar Aberystwyth, nid Aberystwyth bydd yn ni. Reit, wel mae'n gwenu yma hyd, mae'n hyfryd. Felly, os chi dewch draw i Aberystwyth, os chi'n byw yn yr ardal, pidwch mewn, ni eisiau help da pethau fel stiwardio, pethau bach neis fyna, byddai'n dda cael pobl i helpu mas. Cysylltwch gyda fi neu trwy YesCymru, neu Facebook, YesCymru Aberystwyth, dyn ni'n falch iawn i gael unrhyw fath o gymorth wedyn. Mae yna just lot o stwff i wneud, stwff diddorol, bydd criw da, bydd yna vibes da. Dwi'n edrych ymlaen, dwi'n meddwl gan bod o'r rali yn dechrau yn y castell, mae yna deimlad yn mynd i fod top y dre gwmpas y cloc fyna. Mae yna gwbl caffis bach hyfryd yna, mae gwbl tafarnau felly Ewdi yn gyfleis, felly am y llefydd bita, felly mae'n mynd i fod yn gyfleis iawn, unwaith chi'n dre, chi yn y dre. Felly mae'n mynd i fod yn dod bach bywiog iawn, dwi'n credu. Rob, falle jyst gan sgwrs i gloi, jyst falle amdano ti, ti'n Gymro o Reading, teulu, dy deulu'n dod o Sir Benfro, dyn di symud nôl i'r Famwlad, a wedi dysgu Cymraeg, neu Cymraeg iaith y teulu? Nes i ddysgu Cymraeg, o'n i'n meddwl, cyn i fi weld fideo, I think ddwy, o'r boi, Rhys Jones o'r Ohio. Rhys Davies. Rhys Davies, cyn i fi weld fideo dy fe yn y fe, o'n i'n meddwl mod i wedi nhw job yn rhaid dar hefyd, tymod. Mae Cymraeg hyfryd da, Rhys Davies. Bachan ifanc o Ohio. Oedd e'n dysgu ei Gymraeg mewn ffordd gyda'i famgu sy'n dod Abereiron, so mewn ffordd mae wedi cael i Cymraeg hi sy'n bert iawn. Ond so wedyn, di ddysgu Cymraeg, byw yn Bydlinog fyna bwys Merthyr, ti ddim yn weithgad ar mudiad cenedlaethol esbrynyddoedd. Dwi'n falch iawn bod ti'n gadeirydd, dwi'n meddwl bod rhywun sy'n dangos nerth yn y mudiad a hefyd yn barod i torchi llewis. Ond beth arall fi'n offi amdano ti, Rob, bod ti'n gaffan mawr o'r Balkans, so wedyn dyma, ti wastad yn gwylio, os chi'n dilyn Rob ar y socials, mae'n wastad yn llefydd da ar wylio, fel Bosnia a Serbia, stwff diddorol. Newydd fod i Serbia. Fi wedi bod, fi yn person Europeaidd. Fi wedi cael, am fy mywyd fi wedi cael un diwrnod mas o Europe, o'n i fod cael dau, o'n i'n colli Europe cymain, nes i gadael diwrnod yn gynnar, oedd yn Morocco. A felly fi wedi bod ym mhob gwlad yn Europe, pob un ar wahân i Russia. Does dim lot o chance o bydd ar un o bryd. So os fi'n gweld, pan fi'n gweld gemau FIFA yn stuff fel hynny yn y pêl-droed, wi wastad yn gwybod, siwr o fod wedi bod y stadium bob un o wledydd bron, timod. Beth offi'n mynd am gwneud y Balkan yw, yn gyntaf, chi'n mynd na, mae'n bobl hyfryd. Dwi'n gwybod, mae'n hanes, trist iawn, diweddar yn llefydd Bosnia, mae'n afiach ddweud y gwir. Ond, sy'n nhw'n gallu bod yn annibynnol, pam nag yw Cymru, a maen nhw gyd yn gwledydd sydd wedi ymladd dros annibyniaeth, a nhw gyd yn cael reoli gan Awstria neu gyda Twrcied neu pwy bynnag neu Rwsia. Maen nhw gyd i goffod sefyll eu trad a hun yn ymladd dros annibyniaeth. Yn aml ymladd dros eu hiaith yn achos llefydd fel Estonia, sydd ddim yn y Balkans, neu Slovenia yn sicr. A dyn pam ddim Cymru, dwi'n mynd i allu, mae unrhyw yn gallu mynd ar wyliau Croatia neu Bosnia, os nhw'n gallu Cymru wneud hyn. Achos dwi pobl ddim yn teithio i wledydd yma, yn gwybod digon amdano nhw. Oedd yn ryfedd iawn, o'n i'n, I think, 2 flynedd yn ôl, BSc yn Podgorica, pryddinas Montenegro, ac edrych ar y fe wedyn yn meddwl,
mawredd, mae Merthyr yn fwy o ddinas na lle mae math o beth, ti'n modd. Ac wedyn o'n i'n lawr y bai ddwy, o'n ar ôl cwrdd â Llywodraeth, fi eisiau yn y bai yn just siarad, neu cyfle cyfweliad. Bai Caerdydd, ddim bai Cwtwr. Ie, bai Cwtwr. Bai Caerdydd, ac o'n i'n just meddwl, sut nagw hon yn brif ddinas Ewropeaidd o Gwlad Annibynnol. Ac fel o'n i'n gweud wrth ti yn gynharach, o'n i'n bron yn Aberystwyth cyfle diwrnod yn ôl, o'n i'n Pont y Fynach, o'n i'n trio mynd lawr i Abati yn Pontrhydd Fendigaid, ond oedd y hewl a gai. So o'n i'n treulio amser yn gyrru yn ôl o Tregaron wedyn, draw at Beiler, y Llanfair y Beathfod yna. A jyst meddwl, mae cymaint o wlad ma gynnig. A fi yn credu, mae dau peth sy'n trwy person yn bach mwy hyderus yn y modd gall Cymru fod yn annibynnol. Un, teithio Cymru, cer mas i weld, ti'n meddwl, o pobl sydd ddim yn pasio'r M4 lot yn y de, mae'n lot rei neu. Cer i weld dy wlad di, cer i weld beth sy'n ar gael yng Nghymru. A wedyn, pai just mynd ar y gwyliau, ti'n meddwl, pob dim yn cynnwys yn y lefydd aberol. Cer mas a gweld beth sy'n digwydd mewn wledydd eraill. Mae ffrind fi ar hyn o bryd, Jamie Bevan o Ferthyr Tydfil, yn pori arian. Cerdded i Sybl. A nes i cwrdd fe yn llawr yn y Cnitch yn Serbia wythnos diwetha. Ac gawson ni amser anhygoel yn siarad am teithio. Just cer i weld, cos dos na ddim reswm. Wy'n dwlu ar gwledydd yn Ewrop, wy'n gweld bod rhaid wneud yn dda. Mae bron a phawb wedi gwneud cludian cyhoeddus yn well na ni dros y blynyddoedd. Mae'n wellgar yn y cymoedd a hyn o bryd. Dyna gwasanaeth gorau fi'n credu bod ni erioed wedi cael yn mynd. Ond ti'n edrych a pa mor glân yn Romania, o pobl yn gweud wrtho fi, y pethau ofnadwy oedd yn mynd i ddigwydd yn Romania. Beth wedi teimlo mor saff. A beth wedi teimlo bod pethau mor glân ac o'n i yn Romania. Felly, cer mas yn neud. Wi yn dylio arno fe Leicorid yn Gogledd Macedonia yn lle ffantastig i treulio wythnos na ddau. Gret, ardal na. Wel, ta beth sy'n boncus, ti'n mynd i'r gwledydd yma, Albania neu 2 flynedd nôl, yr un maint Cymru, poblogaeth bellach bach yn llai. Mae yna broblemau yna, mae yna broblemau dofn gyda llygredd, corruption felly. Oes. Ond mae'r gwledydd yma, ond na ddim byd yna. Mae'r llefydd yma'n dlawd iawn. Wedyn maen nhw'n cael, yn achos pob un maen nhw'n cael rhyfel cyntaf ar y tir, dim fel yn ffosil Ffrainc ar y tir, gyda'r distriw effernol. Maen nhw wedyn cael cymaint anodd yn 2030, maen nhw'n cael rhyfel arall ar eu tir eto gyda llythred o Nazis yn mynd trwyddo'r gwledydd nhw. Wedyn comuniddiaeth oedd yn pob un actually ddysgu'r plant, neu beth mae pawb yn dweud am comuniddiaeth. Un o'r beth arall sydd wedi gweithio nhw, ond o'r tua'r 70 ymlaen, jyst yn disaster. A eto nhw nawr yn godi weddyd Cymru. A ti'n meddwl, mae hwnna'n bonkers. Mae Cymru ddim wedi cael rhyfel ar yn tir, ni ddim wedi cael hyperinflation, fel llefydd Slovenia pan mae'n 91. Dyn nhw'n wedi cael unben crazy fel Romania yn rhedeg wlad, neu Hocha yn Albania. A eto mae nhw yn llwyddo. A maen nhw'n adeiladu hewlydd gwych mae trwy mynyddoedd yn Albania a Kosovo, gyda arian Ewrop. A maen nhw'n gallu gwneud stwff gyda arian hynny. A mae pobl yn dweud, we're just too poor to be independent. Mae'n absolutely crazy land. Mae'n bonkers. O'n i'n, fel o'n i'n gweud, o'n i wedi renti car i fynd lawr i cwrdd y Jamie, y safon a hewlydd sy'n mynd trwy Serbia a Kosovo hefyd. Os ti'n gyrru trwy Kosovo, mae safon a hewlydd yn anhygoel. A mae gwledydd ma, wneud y gwaith ma i gyd, ac mae Cymru gyda cymaint o fanteisio. Ac dyma'r pan, wy'n credu tasa pobl yn mynd i weld lefydd yn Ewrop, sy'n rhaid mynd yn beth, mynd i weld lefydd yn Ewrop, mynd i cymharu nhw a Chymru. Ni'n gallu gwneud unrhyw beth bod y pobl eraill yn gallu gwneud. Ac hefyd, mae dan ni un o'r gwledydd Berta, sydd yn ar y cyfandir, a pobl ti'n edrych na maes pêl-droed, maes bocsio, maes seiclo, maes dartiau. Ti'n edrych Manwlad. Ie, yn union. A cerddoriaeth gwych gael. Edrych sut dyn ni'n pwyso'ch bennau'n pwys ni mewn ffwrdd. Ym mhob maes dyn ni'n cystadlu yn fe.
fel gwlad. A fi ddim yn gweud bod ni'n well na neb arall, ni ddim, ni'r un pobl a phob lle arall, mae rai da, mae rai drwg. But I awgrymu bod y Cymru rhyw ffordd yn methu reoli eu gwlad nhw. Un o'r pethau mwy o bonkers gallech chi ddweud, like, ti'n modd? Ie. A ti'n edrych yn orffen nhw, edrych ar gemau'r gymanwlad sy'n mlaen nawr, just great, gweld Anthem Cymru, banner Cymru na. Dwi ddim yn offer Olympics, allai ddim watcha fe, achos dwi ddim yn cefnogi pobl Cymru sy'n cystadlu. Ar lefel bersonol falle, ond na, dwi ddim. Ac pethau chi'n ei dadl yn erbyn cael tîm Cymru, byddwch chi'n dweud bod sy'n talent yn sy'n arian. Mae hwn i gyd yn cael ei gefnogi gan Gymru, a mae'n gwneud job da. Mas o'r boblogaeth sydd da ni, a ni wedi ennill medalau air. A ti'n sôn yn erbyn Lloegr sy'n wlad anferth, Australia sy'n wlad arbennig o llwyddiannus sy'n chwarae, Canada sy'n wlad am 50 miliwn o bobl. Mae ddim i gyd yn rhyw ynys, rhyw atol yn môr tawel. Mae'n gallu gwneud e. A beth sy'n impresio o ran gemau Cymraeg, nid yn unig bod y pobl talentog sy'n rhedeg neu'r cystadlu yna, ond y trefniadaeth, mae hwnna i gyd i cael ei ariannu yng Nghymru, mae nhw gyd i gweithio mas, so mae cael hyfforddwyr mewn, so mae cydwyddo'r di gilydd, so mae codi arian at y peth, so mae'n gwneud edrych yn broffesiynol. Mae hwnna i gyd i cael ei wneud yng Nghymru, a gallu'n dod un peth a lefel gwleidyddol hefyd. A gweld Cymru a cefna cryswydd pobl pan nhw'n derbyn, like meddwl ar rai, unrhyw math o fel, like just cystadlu. Cos ni'n falch iawn ohonyn nhw i gyd. Mae'r un peth, mae dau peth sy'n wastad, mae athletau yn un ohonyn nhw, a mi yn fan mawr, ond mi'n methu gwyd Olympics fel chi. Ac hefyd cricket, fi ddim yn meindio watch o bit o cricket, ond sut ar y ddair, mae tîm dy'r Alban, tîm dy Iwerddon, a does dim tîm dy Cymru. Fi'n gobeithio bydd Llywodraeth Plaid Cymru'n dweud clwb cricket Grwm Morgannwg os yn dod i biger am arian eto. Na, gewch chi'r arian os chi'n cefnogi tîm cricket Cymru 2020 o leia, jyst rhywbeth. Gaws i'n couple of one days, y tegau mlynedd yn ôl, pan oedd Matthew Maynard y chwarae, cyd o Lloegr fi'n cofio. So naeth nhw stop ar y niwed. Os yw'n Zela Newydd neu Afghanistan yn gallu cael tîm cricket. Mae Cymru'n gallu cael tîm cricket, a byddai'n gyfle i 11 o dynion neu menwod cystadlu ar lefel ucha. Dyn nhw'n cael y cyfle yna ar y funud, so mae hefyd yn stopio'r gyrfa yna. Rob Hughes yma wedi bod yn wych siarad o ti yma ar Radio YesCymru gyda fi, Siôn Jobbins. Mae'r syniad yma 2032 mor bwysig, a beth bynnag sy'n digwydd, ni'n mynd i golli, achos mae'r ymgyrch yn mynd i gryfhau dros annibyniaeth. Dwi'n meddwl bod rhaid ni fod newid y gêm nawr gyda Burnham a'r prydeindod newydd, sydd yn mynd i trysgoi, a dwi'n meddwl falle eisiau Blaid Cymru dweud, look, os ni'n methu cael unrhyw fath o datganoli trwy gofyn neis a cydweithio â chi, yna man bod ni yn bod yn annibynnol. A falle eisiau troi'r tymerydd lan rhywfaint, a falle bod ni'n dechrau ymgyrchu ar hynna. A wedyn, dewch draw i Aberystwyth, ac sy'n byw yn ardal Aber, rhwch siawt i fi, neu pwy bynnag, a byddai'n dda cael eich help llaw chi gyda'r trefniadau flaen llaw. Rob, diolch yn fawr ti, pob hwyl fel cadeirydd newydd YesCymru, edrych mlaen i'r flwyddyn sydd ddod, bydd lot o waith y ti, edrych ar ôl dy hun a iechyd a nes rhywbeth gael amser dy hun a dy deulu hefyd. Diolch yn fawr. Diolch.